Tagalog medyo gamay. Uy, sayang Uy, gagi. Ito talaga. Ano, daghanap unod. Wow. Ganda ba? Isang ano lang sa akin, isang linya lang. Matitira. Yes! Uy, swabe. Suke. Bilara. Ganda. Katudyo mag-color orange ba, no? Naka-open ka ganyan pa rin. Uy, kaswerte ha. Uy, sinukaan. Karaan. Uy, wala. Uy! Dito kasama. Akala ko, sorry. Nadala lang. Mukha ni ate nagalit tuloy sa'yo. Akala ko kasama. Nice! Sabi ni ate, ano ba to? Dalawa Ano ba to? included. Parang, ano ah. Simpleng ano lang. Ang sarap. Rate 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sarap. Good.